Ndai video gaw Exact Beginner Video Chapter 6 rai nga ai. Ya sai koi ntsa hta e, ndai colon A, colon B, colon C, colon D hta e ngai laika ka hta. Ndai hpe e ngai ndai row number 1 kaw n kam tawn ai, row number 4 kaw tawn yu sai nga jang, ya na zawn select jaw dat, jaw dat sai nga jang e, ndai cell selector byin masai. Byin masai nga jang, anhte ni dai npu na bar kaw mi rai rai, ndai ntsa na bar kaw mi rai rai, anhte ni gaw sa tawn na me e, move tool hpe sa la na me, anhte ni ya na zawn tinang htawt mayu row de e wa mai sit ai hku re. Kalang bai, cell number 2 kaw sit na rai jang, ya na zawn ntsa na bar kaw e tawn na me, 2 kaw du jang, left click hte tat dat du. Ya anhte ni ndai jut de, ndai hku select shang na jut de e, ning rai jang gaw auto fill rai nga, dai hpe nang di gang i wa jang, anhte ni yu ga. Auto fill a lachyum gaw ndai pwa ya rai nga dai yaw. Ndai gaw King Kong kaw na me, King Kong 1, King Kong 2, King Kong 3, King Kong 4. Ndai gaw mung June, July, August, September, October na byin wa hku re. Ndai gaw 1, 2, 3, 4, 5. Ndai colon letter E kaw e, 1 ngu kayat na, control enter dip na, dai hpang sai anhte ni, ndai apawng dan ai kaw e left click lahkawng lang dip dat du. Dai jang shi gaw pwa ya rai nga de, tit, tit hkrai hkrai pwa ya, ya ngai A hpe dip sai, dan na me e, control enter, dai ngut sai nga jang, ndai left click lahkawng lang, ndai auto fill hkrang kaw e, ndi hkawng lang dip dat dan yang de, E pwa ya i mu. Colon letter G kaw bai, ndai 1 dip na, control enter dip na, dai ngut sai nga jang, keyboard kaw na control hpe n tat ai sha, anhte ni ndai hku dot soi na gang wa yang, shi gaw 1, 2, 3, 4, 5 nga na e, asin lai wa si ya ai hku re. Ya kalang bai, 1, npu kaw mau, npu kaw gaw 2, dai hku di na me, anhte ni ndai lahkawng hpe e ya na zawn select jaw. Select shang sai nga yang e, ndai auto fill hpe e gang yu wa, dan jang, geng kanan hpe asin lai si ya ai hku re. Kaw, yu ga. 0, 0, 1 ngu kayat mayu ai, control enter dip dat sai dai yu. 1 sha wa pru ai hku re. Ya npu kaw bai wa yu ga. 0, 0, 1, enter bai kayat yu na dai yu. 1 sha wa pru gaw. Ya ngai ra ai gaw, 0, 0, 1 ra ai rai nga. Dai majaw, ndai lahkawng hpe select jaw na me delete dip dat dai. Ya, 0, 0, 1 hpe ka mayu gara hku di na i nga, anhte na keyboard makau kaw e, enter clock a makau kaw e, ndai Myen laika font kap jang gaw, da dwi rai da u chai nga dai kaw e, anhte ni nding re laika hpe wa tam ngut na me, 0, 0, 1 ngu di na me, control enter shing n rai enter hpe dip, dan yang dai yu, 0, 0, 1 nga di ka sai hku re. Nding re 0, 0, 1 hte e ka mayu ai ni a matu tsun dan ai ga re. Ya ndai kaw e, left click lahkawng lang dip dat jang, dai asin lai na hku wa se sai hku re. Ya ndai gaw yu ga nga yang, dai 0, 0, 1 nga ndai serial number kaw e, anhte ni ndai left click hpe e lahkawng lang dip dat du, dan yang dai wa pru sai hku re. Npu de naw gang hkrat du, dan yang 0, 0, 5 lai sai. Okay, ya ndai kaw mung, ndai retail customer 0, 0, 1 nga kaw mung, anhte ni ndai left click hpe e lahkawng lang nang kaw wa dip dat du, dai naw ra daw majaw gang jahkrat dat du. Dai lu wa sai. Ya ndai kaw e June nga laika hpe e shakap da sai. Ndai hpe e, ndai lahkra maga de e, ndai hku auto fill hkrang hte e wa gang dat du. Dai, dan yang, shi hkrai shi auto fill gaw bungli galaw ma wa ai hku re. Ndai Excel hta anhte ni function lang na rai sai nga jang e, ndai database, ya na zawn anhte ni database galaw da ai nga ra ai. Ya database nga sai. Nambat lahkawng gaw anhte ni lang na function a syntax hpe e chye na ra ai. Nambat masum gaw anhte lang dat ai syntax gaw gara hku mahtai shapraw ya na nga hpe anhte chye ra ai hku re. Ndai syntax hpe anhte n hkaja shi yang, shawng nnan, ndai pawng chin hpe anhte naw shawng hkaja ga, ndai pawng ai ladat hta e htan masum nga ai hku re. Ya, nambat langai constant hte pawng ai ladat chye ra ai, nambat lahkawng cell reference hte pawng ai lam chye ra ai, nambat masum function hte pawng ai lam hpe chye ra ai hku re. Okay, ya ndai gaw anhte ni nding re shap hte re bai wa mu mat ai a lachyum gaw anhte ni ndai Zoom bai gan shung kau ya majaw e, bai ndai re bai myit daw majaw, nding re bar langai hte langai a lapran kaw left click lahkawng lang sa dip dat dat. Ya nambat langai constant ndai hpe mahtai toi shapraw ga. Ndai kaw e toi shapraw na, gara ni hpe toi shapraw na i nga yang, ya mu daw ai row, ndai row na mahtai hpe ndai kaw wa toi shapraw na. Dan jang anhte ni shawng nnan ndai pawng htin hta anhte ni gara mi pawng pawng ni mya jin shawng ka ra hku re. Dai ni mya jin ka ngu seng ai anhte ni ya ndai constant pawng ai ladat hta gaw anhte ni ya mu daw ai Jun kaw na manu hpe pawng na re majaw, manu yu, 1 2 3 4 5 6 dai ngu seng jang shift hte apawng hte wa dip, keyboard kaw na shift hte apawng, dan jang apawng byin sai. Ndai kaw na July kaw na gaw 1910, 19190, 19190, dai ngu seng jang apawng 876543, 876543 ngu seng jang, 9090990. Apawng shawng hkan u, 9090990 ngu seng jang, apawng 11355201, 11355201, apawng 1328480, 1328480. Dai hku, ndai June, July, August, September, October, November du hkra na manu hpe e lu sai nga jang, control enter dip dat, dan jang dai, ndai constant hte pawng ai gaw ndai mahtai rai nga ai. Ndai June kaw na me ndai November du hkra na manu pawng ai ndai hpe e, ndai cell reference hte pawng na. Cell reference hte pawng jang mung anhte ni ahkye hkan gaw ni mya jin shawng htu u. Cell reference gaw hpaw hpe tsun ai i nga yang e, anhte ni ya na zawn row number hte e colon letter wa hkum ai hpe e, dai ning bau hta wa matun ai hpe cell reference ngu tsun ai hku re. Ya ndai gaw e ni mya jin htu da sai re majaw, anhte ni mouse hte e ndai kaw e kalang mi wa kahtawk dat jang, ndai ning bau hta e ngai kahtawk ai gaw, nang kaw e C3 nga na wa ka sai, wa mu sai dan jang apawng, dan na me anhte ni gaw ndai kaw D3 kaw e bai wa kahtawk jang, ndai kaw e D3 nga wa lung taw sai, dai kaw e apawng bai dip na, dai hku ga sa maw na, E3, ndai H3 du hkra rai sai, November du sai rai majaw, anhte ni control enter dip dat na. Dai yu, ndai constant hte toi ai mahtai gaw, ndai cell reference hte e wa pawng taw ai hku re. Ya ndai cell reference hpe e toi ai ladat langai mi naw nga ai. Ndai kaw toi dan na, ni mya jin, ni keyboard kaw na caps lock hpaw da, hpaw da ngu sai jang, C. Ya ndai kaw e, June gaw C3 rai nga ai. C3 re majaw, C3, dai ngu sai jang, apawng D3, apawng E3, apawng, anhte ni gaw ndai November du hkra sa na re majaw, H3 du hkra sa ra, E3 apawng, F3 apawng, G3 apawng, H3 du jang rai sai. H3 dai ngu sai na, control enter. Ndai ladat hte pawng ai mung wa pawng taw ai. Ya ndai cell reference hte e pawng ai ladat langai mi naw nga ai. Ndai kaw e mahtai shapraw na re majaw, mahtai shapraw na gaw ya na zawn cell selector wa jahkrat u. Jahkrat ngu sai jang, anhte ni ndai formula bar kaw e mung, anhte ni ni mya jin sa tawn na me e, ya anhte pawng mayu ai hpe e, ndai hku hkan kahtawk, hkan kahtawk na me apawng sa dip, hkan kahtawk, apawng sa dip, hkan kahtawk, apawng sa dip, sa mouse hte hkan kahtawk na me e, keyboard kaw na shift hte apawng hte dip. Ndai H3 du sai re majaw, anhte ni control enter dip ai ya, dai hku ma wa mai pawng ai hku re. Ok ya, ndai mahtai hpe sha anhte ni toi taw rai nga ai, constant hte toi ngut sai, cell reference hte toi ngut sai. Cell reference hta e toi ai ladat hpan sum bai mu ai hku re. Ok ya, function hte bai toi ga. Function hte e ndai mahtai hpe sha toi ga. Kai kai ndai June kaw na me ndai November du hkra pawng ai hpe toi ga. Ya nang kaw e, ညီမျှခြင်း shawng ka ra ai အခြေခံ. Dai ngu sai yang anhte ni gaw SUM, sum, ndai gaw syntax rai sai, sum function na syntax. Sum dai ngu sai yang anhte ni ndai အဖွင့် dai ngu sai nga jang, anhte pawng mayu ai hpe anhte ni gaw ya na zawn ndai mouse hte na hku ndai November du hkra ya na zawn select sa jaw dat u. Select sa jaw dat sai nga jang e, nang kaw e shi hkrai shi nding re wa lu masai, lu masai nga jang anhte ni ndai hku bai di dat u. Ndai hpe lu hkra ka dat u. Dai ngu sai nga jang keyboard kaw na Control Enter di dat u. Dai yu dan jang mahtai hku rai, wa pung taw hku rai. Okay. Okay, ya nambat langai ladat gaw dai rai sai, ya nambat lahkawng ladat bai sa ga. Ndai anhte toi shapraw mayu ai shara kaw e, ya na zawn select wa jaw, wa jaw ngut sai nga jang, anhte ni gaw ndai formula bar kaw e ညီမျှခြင်း wa ka u, ka ngut sai nga jang, sum, SUM, sum ngu wa ka u, dai ngut sai nga jang, ndai ka u, ka ngut sai nga, ndai June kaw na me e, November du hkra re hpe anhte ni select sa jaw dat u. Jaw ngut sai nga jang, ndai apik bai sa dip dat u. Dai ngut sai nga jang, Control Enter dip dat u. Dai yu nang kaw e mahtai pru ai wa pung ai hku re. Ya, ladat myu mi hte bai tai ga. Anhte ni ndai kaw e mahtai shapraw mayu majaw dai kaw wa tawn ga. Tawn na me anhte ni, ya ndai mu daw ndai F8 nga kaw dip dat u. Dai ngut sai nga jang, anhte ni gaw sum function re ai majaw, ndai sum function kaw e select wa jaw, jaw ngut sai nga jang, nang kaw e dip dat u. Dai ngut sai nga jang, anhte ni gaw nang kaw e n di myit na hku, ndai June kaw na me November du hkra hpe ya na zawn wa select jaw dat u. Jaw ngut sai nga jang, shi nang kaw e bungli galaw mat sai. Galaw mat sai rai sai nga jang, anhte ni nang kaw okay dip dat u. Dip jang e dai mahtai pru wa sai. Tinang myit ra, n ra ai hpe hpyet na rai sai nga jang, anhte ni gaw ndai hpe select jaw na me keyboard kaw na delete dip dat u. Okay, ya, ndai langai mi hpe anhte ni lu toi shapraw sai nga jang, ndai npu na column ni hpe e toi shapraw na matu, ndai auto fill hte anhte ni lang na me e, ndai hku wa di dat u. Dai nang kaw e i mu, shi gaw constant hte toi da ai re ai majaw, ndai constant nga kaw e toi ai wa gaw, ndai hku kanan gaw wa pung taw ai. Ya ndai cell reference hte toi da ai rai jang gaw, anhte ni ndai npu de e, ndai hku auto fill de e gang shahkrat wa yang, nambat ni pyawng hpe pyawng ma wa ai hku rai. Dai hku pyawng ma wa ai gaw, ndai row number 3 kaw na pawng ai hpe yu ga nga yang e, pawng dat ai gaw constant hte pawng gaw n pyawng ai rai tim, ndai row number 3 kaw sha ndai cell reference hte pawng ai rai jang gaw, ndai npu na 4, 5, 6, 7, row number 4, 5, 6, 7 ni gaw kanan pyawng ma wa ai hku rai. Ya ndai function hte e pawng ai hpe bai yu ga, ndai gaw auto fill hte anhte ni gang yu wa sai. Gang yu wa jang mung, shi gun pyawng ai. Ya ndai gaw sharp ni wa tan taw ai lachyum gaw ndai kanan nau law ma na rai. Dai i mu. Ndai function hte pawng ai gaw, pawng ai hte ndai cell reference hte pawng ai gaw, ya na zawn wa pung taw ai hku hpe wa mu ai hku re. Dai majaw anhte ni ndai constant hte wa pawng ai gaw n te cha ai. Shi gaw she calculator hte tawt ai hku wa rai taw re. Ndai cell reference hte pawng ai rai jang gaw, te gaw te cha na ai, aten na ai. Ndai sum function hte e pawng jang gaw, anhte ni grai lawan ai nga hpe wa mu ai hku re. Rai tim, ndai sum function hpe lang na rai sai nga jang, tinang gaw ndai syntax hpe e chye ra ai hku re. Ya ndai kaw yu ga yang e, ndai comma lawm ai ni hte, ndai comma n lawm ai ni hpe mu ai. Rai tim, myi hkum shuk, ndai comma lawm ai gaw dingsang bang na gyet da, comma bang na gyet da jang, ndai pawng jang comma bang na pawng wa ya ai hku re. Ya ndai kaw gaw comma n lawm ai ni gaw dingsang sang laika gyet yang, comma n lawm hkra gyet wa ai. Rai tim, shi gaw pawng ai gaw mahtai gaw jaw ai hku re. Chyeju kaba sai, ngai gaw Marai Myu Sang re, hpang na video hta bai hkrum ga.